Sündisin 1936. aastal Tartus. Mina olen Võrumaal 1932. 1928. Ma olen sündinud 2. novembril 1920 Pärnus. Nemad on esimene põlvkond, kes on sündinud Eesti Vabariigis. Aga erinevalt taasiseseisvunud Eesti noortest ei saanud paljud neist võimalust valida, kelleks nad õpivad, kuhu pärast kooli tööle lähevad või elama kolivad. Teine maailmasõda paiskas eestlased ja teised rahvad üle maailma laiali. Ma mäletan veel koolidirektor ütles, et kuidas te lähete Ameerikasse, jätate Euroopa, jätate oma kodumaa maha. Minu esimene kooliaasta oli tegelikult põgenikelaagris Rootsis. 17-aastaselt olin ma sõdur, 18-aastaselt olin sõjavang ja 19. sünnipäeva pidasin Vorkuta vangilaagris. On 1939. aasta augustikuu. Saksamaa ja Nõukogude Liit jagavad omavahel Molotovi-Ribbentropi pakti salajases protokollis Ida-Euroopa. Eesti koos teiste Balti riikidega jääb Nõukogude Liidu mõjusfääri. Lepitakse ka kokku, et sakslased, kes elavad Baltimaades, saavad vabalt oma ajaloolisele kodumaale ümber asuda. 1. septembril tungib Saksamaa Poolale kallale ja algab teine maailmasõda. 17. septembril ründab Poolat ka Nõukogude Liit. Nädal hiljem alustab NSV Liit Balti riikide hallutamist, nõudes võimalust rajada nende territooriumile sõjaväebaase. Avalikkuse eksitamiseks räägitakse sellest kui vabatahtlikust vastastikuse abistamise lepingust. Oma sõjalist nõrkust tunnetavad riigid võtavad nõudmised vastu ja Eestisse tuuakse üle 25 000 NSV Liidu sõjaväelase. Tunduvalt rohkem mehi kui meie kaitseväes. Minu isa oli sellest väga jahmatanud, et mis meie valitsus teeb, mis meie maal toimub. Siis hakkas juba niisugune närviline aeg, ega ei olnud enam niisugune stabiilsust. Masendav aeg. Midagi ei juhtunud, aga oli ette näha, et juhtub. Molotovi-Ribbentropi pakti tagajärjel lahkuvad 1939. kuni 41. aastal Saksamaale tuhanded Balti sakslased ja nende eestlastest pereliikmed. Aastasadadega kujunenud Balti-Saksa kogukond on seega esimene suurem rahvusrühm, mis kaob Eestist seoses teise maailmasõjaga. 1940. aastal asendatakse 22 aastat lehvinud sinimustvalge punalipuga. Punaarmee okupeerib Eesti, millest saab nüüd NSV Liidu liiduvabariik. Inimestest tehakse sunniviisiliselt Nõukogude kodanikud ja algab eraomandi kaotamine. Hakatakse maaomandit ümber jagama, ettevõtted ja suuremad majad riigistatakse. Nad ei võtnud meid halu ära. Kunagi venelased esimese okupatsiooni. Nad võtsid Tallinna korterid ära ja kõik need ja mu vanaemal oli raamatuäri, raamatupoed ja kõik need võeti ära. Aga maainimesed nad jätsid rahule, sest nad tahtsid, et maainimesed hakkaks neid toitma, eks ole. Rahva allutamiseks on oluline kõrvaldada selle liidrid. Aastaga vangistatakse vähemalt 10 000 inimest. Esimesed ohvrid on Eesti poliitiline ja vaimne eliit, sõjaväejuhid, ohvitserid, politseiametnikud ning kõik, keda uus võim oma vaenlaseks peab. Nende seas kommunistide eest siia pagenud venelased. Talvel liikusid selline informatsioon, et Eestimaal on mustad nimekirjad ja teatud rahvagrupp on mustas nimekirjas. Isa läks igal öösel siis välja aeda sinna põõsaste vahele ja siis vahtis autotulesid, et kas tulevad Tallinna poolt, et kui kindlasti keegi seal öösel autoga ringi ei sõitnud tollal ajal. Et kui sa midagi niisugust näed, siis tead, kindlasti on NKVD tuleb kohale. Hakati üksteisele peale kaebama, võõrvõimule ära andma, üles andma, koputama pärastises keeles. Aga meie perekond ei sattunud küll mitte pealekaebajate tõttu arreteerimise alla, vaid andmed, mis olid
sõjaväe arhiivis, Eesti sõjaväe arhiivis need isa andmed võeti. 14. juuni ööl algab küüditamine. Oma kodu peavad maha jätma veel üle 10 000 inimese. Esmajoones viiakse ära Eesti ühiskonna kandvad tegelased ja nende pered, ka vanurid ja lapsed. Mu emakene arreteeriti haiglas õena öövalves olles vastu 14. juunit öösel ja raudus käsi toodi Vaba tänava number 6 asuvad Haapsalu haiglast koju Kalevi tänavale. Võeti kääravad maha ja anti aega siis ennast riidesse panna ja võtta mingisugused asjakesed kaasa. Aga kuna oli suvi ja juunikuu, siis me kõik riietusime suviselt ja talveriideid kaasa võtta ei osanud mitte keegi. Punaarmeelased, kes olid selle Venemaal üle elanud, andsid praktilist nõu. Nii et kaasa võtta talveriided, siis kergemad töömasinad, ütleme, puurid, peitlid ja aamrid. Ja siis ka need toiduained, mis kuuma käes ei rikne. Ja kõik meie sugulased nagu Konstantin Päts ja teised olid küüditatud juba, olid küüditamisel Venemaale, Siberisse. Ja üks Rae valla nõunik või tegelane või kes töötas seal, tuli ja rääkis meile, et NKVD tuleb ja hakkab teid otsima, et kinni võtta. Nad tulevad, et tahab teid küsimustele viia ja Tallinna, aga nad õieti on küüditamisel siin. Ja see nagu päästis meie sellest saatusest. Siis kui tulti arreteerima minu isa, siis oli samamoodi. Eestuas olid laua taga mehed ja võtsid isa kaasa. Hakkasin mina otsima teda. Kirjutasin Moskvasse igale poole. Siis tuli vastus, et ta on kinni mõistetud 15 aastaks ilma kirjavahetuse õiguseta. Siis ootasime 15 aastat, kui täis sai, kuskilt teda välja ei ilmunud. Hakkasin ma uuesti kirjutama ja nõudma, kus on. Siis tuli vastus, et ta on surma mõistetud ja maha lastud Kiirovi vanglas juba 41. aastal 21. detsembril. Küüditatud pered lahutatakse. Vangilaagritesse saadetud perepeadest suurem osa mõrvatakse või hukkuvad sunnitööl. Tuhanded Siberisse asumisele saadetud pereliikmed surevad ebainimlikes tingimustes nälga ja haigustesse. Sunnitööle saadetakse esialgu ka üle 30 000 punaarmeesse mobiliseeritud Eesti mehe. Ema vend, tähendab minu onu suri 1942. aastal, kui see kõige suurem näljaperiood oli. Siis oli seal kohe massiline suremine, nii et naised on nagu tugevamad, nemad olid küll nooremad, aga jäid ellu. Aga onu ei pidanud vastu, oli 17 aastane. Selle küüditamisega surid minu isapoolne ema, minu vanaema ja vanaisa sealt poolt. Vanaisa suri kohe Siberis 1. aastal. Vanaema elas veel edasi ja sai isegi Eestist välja, ka siis hiljem suri. Ja teised kõik, Mati Päts ja Konstantin Päts muidugi, minu vanaisa vend Konstantin Päts, kõik 19 sugulast, vist Pätsi sugulast ja me viidi ära. Bei denen die gesamte männliche Bevölkerung zusammen mit der Wehrmacht 1941. aasta suvel langeb Eesti 3 aastaks Saksa okupatsiooni alla. Propagandas osavad sakslased pööravad eelnenud kommunistliku terrori enda kasuks ja neid vaadatakse esmalt kui vabastajaid. Saksa okupatsiooni ajal meile lastele tundus, et elu on päris normaalne. Isa määrati vallasekretäriks Kaareperel ja meie uueks koduks sai Kaarepere vallamaja otsas korter. Me saime oma korteri Kunderi tänaval tagasi. See oli okupeeritud Vene okupatsiooni ajal. Vene merevägi oli seal sees ja nad tegid, lõhkusid asju ja nõnda, aga me tegime uuesti. Sakslased andsid need tagasi eestlastele. Nende arvamus oli vist see, et parem, et Eesti on nende sõber sellel ajal, kui me võitleme kommuniste, sest et me saame varustada neid viljaga ja lihaga ja asjaga. Ja siis pärast, kui sõda on võidetud, et siis teeme teisi asju, mis plaanis oli Eestiga teha.
võtame üle ja mingit vabadust ei anta, aga sellel ajal nad olid päris hästi suhtlesid. Vormiliselt taastab uus võõrvõim paljud Eesti Vabariigi atribuudid, kuid täielik kontroll toimuva üle jääb loomulikult sakslastele. Näilise seaduslikkuse ja valitseva kommunismi vihavarjus viivad nad ellu oma terroriplaane. Nad oli rohkem siviliseeritud kui venelased, see oli selge, aga nende operatsioonid olid samamoodi. Juudid kadusid ju ära. Juudid kadusid ära esimese kuu jooksul. 1941. aasta lõpuks on kinni võetud ja hukatud kõik 1000 Eesti juuti, kes pole rinde eest pagenud või küüditatutena NSV Liidu tagalas. Sõjaeelne juudi kogukond Eestis hävineb. Sõjategevuse mõttes valitseb Saksa okupatsiooni ajal Eestis rahulik õhkkond. 1944. aasta alguses aga jõuab pealetungi alustanud Punaarmee jälle meie riigi piirini. Eesti pinnal toimuvad kuudeviisi ägedad lahingud ja elanikud kannatavad Nõukogude õhurünnakute all. Kui ka need pommitamise ööd olid, ega me ei maganudki niimoodi, ka riided olid seljas. Seda ma ei mäletagi, millal me magasime pidžaama või öösärgiga. Ikka oli nii, et said kohe joosta. Suurimat hävingut tekitavad 9. ja 10. märtsil 1944. aastal Tallinnale korraldatud õhurünnakud. Siis oli Estonias oli ballett, kratt ja mu vanaisa viis mind seda vaatama. Me olime seal teatris. Ja see etendus hakkas peale ja siis tuli see õhualarm. Ja mina olin oma selle sõbranna juures seal Limanta tänaval ja me läksime nende vastasmajas oli 3 või 4 korruseline kivimaja, seal all oli varjend. Ja me läksime selle väikse tüdrukuga, mina olin 12, tema oli 10, läksime 2 last, panime riidesse, läksime sinna keldrisse. 2 kedagi täiskasvanud ja istusime seal varjendis. Majad põlesid ja seal olid surnud hobused tänavatel, ma mäletan, ja see oli tõesti kole, see oli õudne, mis nad tegid seal. Estonia teater sai pihta, nii et oleks me seal sees olnud, oleks võib-olla haavata või surma saanud, aga nad said inimesed ennem välja. Ja teate, missugune tuul oli see kohutav tulekahju, sellega tekkis selline tuul, et need tulelondid kukkusid jalgade ette maha. Sa läksid nagu suurest tulespaleerist läksid läbi. Märtsi pommitamises hukkub üle 600 inimese. Maha põleb pea 20% Tallinna hoonetest. Kogu teise maailmasõja vältel püüavad inimesed põgeneda üle mere Soome ja Rootsi. Eesti rannarootslatel õnnestub Rootsi toel teha Saksa võimuga kokkuleppe ja enamik neist asuvad 43. ja 44. aastal Rootsi ümber. Eestist kaob järgmine ajalooline kogukond. Ka teised pagevad kommunistliku terrori kordumise hirmus. Eriti 1944. aasta suvel ja sügisel, Punaarmee pealetungi ajal. Tegelikult on igasugune omal käel üle piiri põgenemine rangelt keelatud. Ainult päris viimastel päevadel vaatavad sakslased sellele kohati läbi sõrmede. Just isa ütles, kui me hakkasime minema, kui meie siia jääme, siis on meie kõik Siberis. Või lastakse mind maha. Sest oli kaitseväes, Kaitseliidus olnud. Ja ema ütles, noored lapsed, tütarlapsed peavad kõik sõja eest ära minema, sellepärast, et meie ei tea, mismoodi sõdurid ennast üleval peavad. 22. septembril hõivavad Punaarmee sõdurid juba maha jäetud Tallinna. Kel pole õnnestunud leida kohta Rootsi suunduvates põgenikepaatides, astuvad lahkuvate sakslaste laevadele. Sakslased tahtsid, et kõik inimesed evakueeruks Saksamaale. Ja tõepoolest me läksime sadamasse ja sealt seisab ilus valge laev, seisab seal. Ja laevalagi oli juba kuhjaga inimesi täis ja järjekord peale saamiseks oli kole pikk, 100 inimesi. Oli väga kurb, aga lootsime, et ega see kaua ei kesta, et see on varsti on tagasi tulek. Ilus maheõhtu oli ja sa näed, kus suitsupilved tõusevad üles. Ja siis öeldi, et sakslased lasevad midagi õhku. Ja teist ütles, et juba venelased on teist pool linna, juba lasevad kauriga linna sisse. Mõtles, vaata kui tore. Töötavad koos linna hävitada.
konvois lähevad, me sõidame rahulikus tempos, eemal lähevad meie ees ja meie taga lähevad laevad. Niisugune karge õhk ja jumalik, vaikne tuule, vaikne sinine meri, jumalik sõit on. Siis antakse häire, allakäik ja muidugi häire läheb üle. Me ei teadnud, milles asi seisis, pärast selgus, et üks morpeedo oli läinud meie ninast mööda. Ja järgmine asi, paar päeva hiljem olime Kopenhaagenis. Ja kõik laevad Eestist läksid sinna, maandusid seal. Meid paigutati kohe ööpimiseks läbikäigulaagrisse. Ja järgmisel hommikul pidime rongi peale minema ja saadeti järgmiste laagrisse. Hallid barakid, näed juba, et oi, see on ja mis meid ootab. Ja läheme siis barakki sisse, näed 3-kordsed narid ja haiseb väljaheidete ja lustikate ja kõikide teisugust asja ja ema ütleb, siia meie küll ei jää. Sõjapõgenikud on laagrites ja rändavad linnast linna aastaid, enne kui jõuavad püsivamasse elupaika. Kodumaalt Rootsi, Saksamaale ja edasi läände põgenenud eestlaste arvu hinnatakse umbes 80 000 peale. Peab ütlema, et kogu see aeg, kui me olime Saksamaal ja Tšehhoslovaakias ja Austrias ja igal pool, eestlasi, vähemalt meid ja ma olen kuulnud teiste eestlaste poolt ka, võeti väga hästi vastu. Nad teadsid, et me oleme oma kodumaa kaotanud. Ja siis hakkas meie eest hoolitsema inglise keeles International Relief Organization. Hakati võimaldama rohkem ja rohkem, et inimesed saaksid emigreeruda ja kõige kergem oli Austraaliasse emigreeruda. Belgia tahtis söökaevureid, võttis mehi. Inglismaa võttis jälle noori mehi söökaevuriteks ja noori naisi teenijateks. Nii et nendel olid, igal ühel olid nagu omad. Ameerika oli peaaegu ainukene, kes võttis perekondi, kes olid väiksed lapsed ja vanad inimesed. Ja samal ajal käisid Kanada poolt need, kes otsisid poisid, kes läheksid Põhja-Ontarios metsa, et seda metsa tegema. Ja mets on seal nii kaua Siberis, tohutu suur ja lõputu. Ja siis ta küsib seal laagris, kellel siin kogemus metsa tegemisega? No 44. aastal. Eestlased. No sama hästi võid küsida, no kes siin tõmbab hinget? No kõik oskavad Eesti poisid. Nii et isa läks ja... Me mõtlesime, mis me nüüd teeme, et me võiksime katsuda Taani pääseda edasi. Aga sealt hakati salaja Rootsi minema. Sest väin seal Helsingborgi juures on väga lühikene ja paadimehed viisid ikka, kui sul raha oli, siis viisid sind üle. Ja ema isa õietis läks Austriast Rootsi ja sai seal töökoha, nii et tema sai garanteerida, et kui sugulased tulevad Rootsi, nendel ei jää Rootsi riigile majanduslikult kahjuks, et ta saab teenida seal, et meid ülal pidada. Rootsis oli tööjõudu tarvis, nii et nad võtsid kõik vastu ilusasti. Aga mõtled, meie ei julgenud õega nii salaja sõita, nii et teine võimalus oli, et moodestada endale peigmehed. Ja meie tulime 2 peigmehe kutsel. Rootsi ei tunnustanud Eesti iseseisvust. Rootsi ütles, et me oleme kõik Vene kodanikud. Aga te võite siin olla, aga tead poliitiliselt see oli, inimesed hakkasid kartma seda ja siis paljud lahkusid, nad kartsid nii seda, et nad lahkusid väikse laevadega, isegi nagu paatidega üle Atlantiku, ilma loata Ameerikasse ja Kanadasse. Eestis jätkub 1944. aasta sügisel kommunistlik terror. 1944. ja 1945. aastal vangistatakse üle 16 000 inimese. Paljusid süüdistatakse koostöös Saksa okupatsioonivõimudega, mida NSV Liit käsitleb riigireetmisena, sest on ju teinud Eesti elanikest sundkorras Nõukogude kodanikud.
Kõik, kes Kaitseliidus olid ja kõik, need ju viidi ära kohe 44. aasta sügise viidi meil ühe Kaitseliidu ülem kohe ära, nagu need ennast sisse tulid. Aga siis viidi meie külast, aga järgmine aasta 45. aastal siis viidi ju me küla poolelt tühjaks või mehed kõik ära. Kommunistlik terror paneb inimesed Eesti iseseisvuse nimel võitlema. Tekib hulk koolinoorte salajasi gruppe, kes püüavad omakeskis nõukogude vastast meelsust üleval hoida. Salapolitsei vahistab paljud neist ja kuulab üle Tallinnas Pagari tänava kongides, kust saadab edasi Patari vanglasse. Nii juhtub ka Ageda Paveliga, kes koos kooliõega jagab lendlehti ja laseb õhku Tõnismäel asuva langenud punaarmeelastele pühendatud monumendi. Kujutage ette, ma olin 15-aastane. Minu aeg, vaat see oli 46 juba, siis enam niisugust meeletut peksmist ei olnud. Aga seal olid teised survevahendid, millega nad siis survestasid seda värki. Ühesõnaga, näiteks minu peal, prooviti siis seda joonlauatugevust ja siis oli vastu nägu. Lõisin niimoodi, et lihtsalt niimoodi. Nii, et nendel olid selliseid võtted ja see magamatus. Seda magamatust nad kasutasid ka päris palju, vist ma arvan, mitte ainult minu peal. No Patareis me olime 2 aastat vist, ma arvan. Vastupanu on ka teistsugust. Minnakse metsavennaks. Aastate jooksul varjab end metsas umbes 15 000 inimest. On neid, kes ei taha kodumaad jätta, vaid kommunistlikule terrorile relvaga vastu astuda. Neid julgustab lootus, et varem või hiljem pöörduvad lääneriigid sõjaga NSV Liidu vastu. Teised lähevad metsa, sest nende elu on ohus. Põgeneda aga ei õnnestu. Isa oli Eesti ajal oli Kaitseliidus ja Saksa ajal oli Saksa sõjaväes. Ja sõda hakkas lõppena, venelane oli sees juba, kui ta Saksa sõjaväest tuli salaja koju ja siis hakkas ennast kohe varjama. No ema hakkas ka kartma ja jättis meid vanaemaga koju ja läks ka isaga koos. Anni maja juures oli õues pesunöör pandud ja seal siis, kui meil oli midagi kahtlast külas, siis me panime sinna niisuguse värvilise rätiku, et meie maja paistis nagu metsa juurde väga hästi. Ja kui oli kõik väga rahulik, siis meil oli valge rätik seal nööri peal, siis metsavennad teadsid, et nad võisid tulla. Sest me küllaltki palju neid toetasime toiduga. 25. märtsil 1949. aastal leiab aset suurima ohvrite arvuga kommunistliku terroriakt Eestis. Märtsi küüditamine. Siberisse saadetakse nimekirjade alusel üle 7500 perekonna, kes sildistatakse natsionalistideks ja kulakuteks. Kokku enam kui 20 000 inimest, suurem osa neist naised ja lapsed. Meie sõitsime kinnises loomavagunites, see oli pungili rahvast täis. See oli umbes 4500 kilomeetrit siit Eesti piirist. See koht, kuhu minu ema oma lastega siis jõudis. Jaotuskava järgi saadetakse küüditatud asumispaikadesse NSV Liidu Krasnojarski krais ning Novosibirski, Irkutski ja Omski oblastites. Käisid mingid mehed ja sealt valisid siis endale need majandi esimehed või kolhoosi esimehed valisid endale töölisi. Aga meid ei tahtnud mitte keegi. Ja selle tõttu me sattusime ikka niisse viletsasse kohta. Ja siis oligi abiks, et kellel oli vähegi sellised mitte viisakamaid, need olid kõik viisakad riited, kui siit Siberi mõõdupuuga võtta, et midagi, mis vähegi müüa oli, et toidu vastu vahetada sõna otses mõttes tohutu muidugi kursiga seal mingisugused õbelusika eest said pangekartulit või midagi, mingi talvemantli eest said paar kaalikat ja ühesõnaga päris hull oli olukord. Laagris me elasime, käisime tööl, noored, me käisime talvel metsatööl, suvel ehitasime ehitustööl, ma olin ehitusbrigaadi määrati ja tuli igasugust tööd teha, mis seal oli. Ja tegelikult ega meie laager oli väga hea koha peal, ainult et metsatöö oli väga raske. Tuli kaugel käia ja lähme sinna jalgsi ja õhtu tagasi jalgsi. Ja see oli vahest nii kuni 10 kilomeetri piirus oli.
ja seda tuli marssida selle lumega. Nii et sellega harjud, inimene harjub. Stalini surmaga 1953. aastal tärkab küüditatutes lootus naasta oma kodumaale. Esimesed pääsevad tagasi 1954. aastal. Massiline vabastamine toimub 1957. ja 1958. aastal. 1965. aastaks on enamik ellujäänuid tagasi kodumaale jõudnud. Põhimõtteliselt oli niimoodi, meie ju midagi ei teadnud tol ajal. Pärast tuli välja, et see oli ju Stalini poliitika, et kantida rahvast ühest kohast teise. Krimmi tatarlased viidi ära sinna Kesk-Aasiasse, Volga sakslased viidi sinna, me elasime koos Volga sakslastega pärast Siberis ja venelased toodi siia meile ju. See oli see, et võtta juured ära, et teha rahvas ebakindlaks, et siis ei ole vastupanu rahva poolt. Et hoida käpa all rahvas. Eestis alustab Nõukogude võim pärast sõja lõppu kiiret tööstuse arendamist, kuid märkimisväärne osa tööealisest elanikkonnast on tapetud, pagendatud Siberisse või põgenenud läände. Nii tuuakse 1940. teises pooles Eestisse igal aastal 20 000 töölist. Immigrandid saabuvad kogu Nõukogude Liidust, 2/3 neist venelased. Enamik lahkub mõne aasta järel, osad aga jäävad paigale. Läbivoolu käigus paigale jääjad annavad kujunevale venekeelsele elanikkonnale nõukoguliku tooni, kuigi venelased moodustasid suurima vähemusgrupi Eestis ka sõja eel. 1934. aasta rahvaloenduse järgi elas Eestis ligi 1,1 miljonit inimest. Eestlasi oli umbes 88%, venelasi 8%, vähem sakslasi, rootslasi, lätlasi ja juute. Vahetult pärast sõja lõppu jäi Eestisse elama vaid 850 000 inimest. Eestlaste osakaal rahvastikus tõusis 97%-ni. Siin tekkinud kogukondadest säilisid pärast teist maailmasõda väike osa vene rahvusvähemust ja üksikud Nõukogude Liidust tagasi pöörduvad juudi perekonnad. 1959. aasta rahvaloenduse järgi oli Eestis 1,2 miljonit inimest, 3/4 neist eestlased, ülejäänud peamiselt Venemaa territooriumilt siia suunatud töölised ja sõjaväelased. 1989. aastaks jõudis eestlaste osakaal oma madalseisu. Siin elas üle 1,5 miljoni inimese, kellest vaid 62% eestlased. Pärast iseseisvuse taastamist 1991. aastal hakkas eestlaste protsent jälle suurenema, sest aastal 1989–1994 lahkus Eestist umbes 80 000 inimest, peamiselt vene, aga ka muudest rahvustest. 2017. aasta andmete järgi elab Eestis üle 1,3 miljoni elaniku, kellest peaaegu 69% eestlased, 25% venelased, ligi 2% ukrainlased, alla 1% valgevenelasi, soomlasi, tatarlasi, lätlasi, poolakaid ja teisi rahvusi. Peaaegu 80 aastat tagasi alguse saanud sündmuste tõttu kadus Eestist mitu rahvusvähemuste kogukonda. Teised aga tekkisid juurde. Samuti kujunesid 40–50 väliseestlaste kogukonnad. Suurimad Rootsis, USAs, Kanadas, Suurbritannias ning Austraalias. Teine maailmasõda ja sellele järgnenud poliitilised ümberkorraldused paiskasid rahvad mööda maailma laiali.